Tere, minä olen Ingrid Maadvere ja nüüd vaatame, kuidas sellises keskkonnas nagu Google Docs dokumenti luua ja seda jagada. Et ma olen praegu loginud sisse oma postkasti ja kui ma teen nüüd siit kõrvalt tääbi lahti ja kirjutan siia docs.google.com, siis viib ta mind automaatselt siis minu siis dokumentide juurde või minu drive siis. Ja siin on mul mitmeid võimalusi. Et üks asi on siis, ma võin neid dokumente siia üles laadida, aga teine asi saab siin koha peal luua ka. Ja kui ma nüüd ühe dokumendi loon, klõpsan Create, siis neid võimalusi on erinevaid. Dokument on siis selline Wordi moodi dokument, kui ma saan mingisugust teksti kirjutada. Presentation on esitlus, spreadsheet on nagu Exceli leht, form on küsitlus, drawing on joonistus ja folder on siis mingi kaust, et kui mul on neid dokumente rohkem, et siis ma saan neid organiseerida. No ma võtan praegu lihtsalt tavalise dokumendi. Nii, ja siia ma saan siis hakata kirjutama sisu. Kirjutan vajalike asju. Kui ma tahan selle dokumendi nime muuta, siis ma lihtsalt klõpsan siin üleval selle untitled dokumendi peal ja panen siis sellele nime. Tähtis dokument. Aga Google Docsi võlu on siis selles, et ma saan tegelikult neid asju jagada teistega. Ja kui ma lähen siia paremale poole, siis siin on selline nupp nagu Share. Klõpsates Share nupu peal näen ma, et praegusel hetkel on see privaatne dokument ja seda toimetab ainult Ingrid Maadvere, see tähendab mina. Kui ma tahan nüüd muuta seda ja klõpsan siia Change nupu peale, siis ma saan määrata, et kas see dokument on avalik, see tähendab, et iga üks näeb seda. Siis ma saan määrata näiteks selle asja, et iga üks, kellele ma linki saadan, näeb seda. Siis ma saan teha nii, et kõik, kellel on Gustav Adolfi gümnaasiumi kasutaja, näevad seda. Või kõigile, kellele ma saadan linki ja kes on Gustav Adolfi gümnaasiumis, saavad seda vaadata. Või on ta siis privaatne. Nii, ma jätan praegu, et ta on privaatne. Ja nüüd jagamine käib siis nii, et ma saan siia sisestada nimesid. Et panen näiteks... Nii, paneme siia näiteks ühe õpetaja, paneme infojuhi Martini nime, martinhin@gag.ee. Nii, ja klõpsan siis Save and Share. Või siis tegelikult ma saan ka siia lisada tegelikult gruppe, nii et kui ma tahaksin siin õpetajatega seda jagada, siis ma kirjutan õpetajad@gag.ee või juhtkond, et ma pean lihtsalt teadma neid erinevaid gruppe ja kui on olemas juba listid, siis tegelikult ma saaks neid jagada kas lastevanematega või õpilastega. Nii ma ei hakka õpetajaid nüüd praegu selle tühja dokumendiga kiusama, et jätame ta nii nagu ta on. Nii, cancel ja klõpsan done. Nii, ja nüüd ma saan siis seda toimetada ja kui keegi tuleb mul siia siis veel toimetama, siis ma näen siin paremal pool, et keegi parasjagu dokumendiga toimetab. Nii et nii lihtne see loomine ja jagamine ongi.